Chers frères et sœurs en Christ, loué soit Jésus-Christ. Les tests que l'Église notre Mère nous propose en ce jour où nous faisons mémoire de Sainte Maria Goretti nous portent à réfléchir sur l'union et la foi. Dans la première lecture, Osée menaçant sa femme se confond avec le Seigneur, faisant des reproches à son peuple. Israël s'est détourné de son Dieu. Israël s'est écarté loin de son Seigneur. Mais le Seigneur restaure son union avec son peuple. Osée nous dit ceci: je vais la séduire, je vais l'amener au désert et je parlerai à son cœur. Tu seras ma fiancée pour toujours. Dieu propose à son peuple une nouvelle alliance avec lui, une relation personnelle à partir d'un cœur purifié et renouvelé. Quant à la page évangélique, Matthieu nous fait part de la foi d'un notable, d'un chef, ainsi que celle d'une femme souffrant d'hémorragie depuis 12 ans. Elle dit en elle-même: si je parviens seulement à toucher son vêtement, je serai sauvée. Quelle foi! Et la suite de l'écriture de l'Évangile nous dit: et alors même, la femme fut sauvée. Quelle est ta foi en ce moment-ci où tu écoutes cette femme déclarer ou proclamer? Si je parviens seulement à toucher la frange de son vêtement, je serai sauvé. Quelle est ta foi? Quel est le degré de ma foi en écoutant cette femme souffrant d'hémorragie pendant 12 ans? Bien-aimés du Seigneur, grâce à la foi, la réparation et l'union est possible. Ce qui est advenu entre le Seigneur et son peuple Israël se reproduit encore de nos jours. L'infidélité. L'infidélité à l'alliance dans tous les domaines. L'infidélité à l'engagement pris. L'infidélité à nos engagements pris. Dans nos divers services, dans nos diverses communautés, dans nos mouvements, et la liste se poursuit. Elle est la cause de la destruction de plusieurs relations et de plusieurs foyers. L'infidélité. Une réalité, un cancer de notre temps. Mais face à cette infidélité que nous laisse Maria Goretti comme exemple, elle appartenait à une famille très pauvre des marais pontins au sud de Rome. Elle avait 12 ans quand elle dut résister aux sollicitations d'un jeune voisin. Devant son refus, celui-ci, fou de passion, la frappa à coups de poinçon. Elle mourut le lendemain, après avoir pardonné au meurtrier pour l'amour de Jésus. Oui, pour l'amour de Jésus. Pour cet amour de Jésus, toi aussi tu peux pardonner à celui ou celle qui t'a une fois trahi, ou brisé le cœur, brisé ta relation, brisé ton foyer. Que par l'intercession de Sainte Maria Goretti, le Seigneur accorde à tous ceux et celles qui sont victimes une fois de l'infidélité la grâce de la guérison et du pardon. Lui qui est tendresse et pitié, Lent à la colère et plein d'amour, que son amour soit sur nous. Comme notre espoir est en lui, aujourd'hui, demain et pour les siècles des siècles. Amen. Nɔvi lɔlɔ̃tɔwo le Kristo me, nuxexlẽ siwo katã ha la tsɔ na mí egbea be míade ŋugble ku ɖe wo ŋu. Wole míaƒe susuwo ʋum ɖe dunɔnɔ kple xɔse la ŋu. Le nuxexlẽ gbãtɔa me, Hosea eɖe gbe ɖe srɔ̃a abe ale si ke Aƒetɔ la ɖena gbe ɖe Israel dzi ene eye woƒona nu nɛ geɖe. Woxlɔ̃na nui geɖe eye wòkana mo nɛ geɖe. Aƒetɔ la di be yeaɖɔ yeƒe alo Aƒetɔ la ɖɔ yeƒe kadodo kple eƒe dukɔ la. Abe ale si míese le nuxexlẽ gbãtɔa me ene. Hosea nɔ gbɔgblɔm be, Mahe ava, makplɔe gbedadaƒo, eye maƒo nu na eƒe dzi. Anye nye ŋugbetɔ srɔ̃ yi ɖe mavɔ me. Aƒetɔ la trɔ gbugbɔ nu si ke wòbla kple eƒe dukɔ la ɖɔ ɖo, elabe dukɔ la te ɖa dzo le egbɔ. Dukɔ la gbe nu le egbɔ to nuvɔ̃wɔwɔ me, eye dukɔ la yi aboyonyigba ŋuti. Aƒetɔ la gbugbɔ ɖɔ kadodo sia to ɣeyiɣi si me ke dukɔ la do dzesi eye wòtrɔ le eƒe dzi me eye wòwɔ tiatia nyuietɔ la. Vɔ le dzuɖoɖo nyuia me, Mateo na míenya be nyɔnu aɖe li ƒe wuieve sɔŋ ʋu nɔa dodom ɖe enu eye le eƒe vevesesewo me, le eƒe lãmesesẽ didi ƒe nyawo me la, Edoe dzesi be ne yeka asi Yesu Kristo ƒe awu ƒe togɛ ko la, ke ma ye hã yeate ŋu akpɔ dɔyɔyɔ. Esi ke kpɔ mevava. Eye Aƒetɔ la gblɔ ɖe be, Nyɔnu, wò xɔse la neɖe wò. Eye Ŋɔŋlɔ Kɔkɔea na míenya be le ɣeyiɣi ma me ke la, ekpɔ dɔyɔyɔ. Le dzuɖoɖo nyuia me ke, Mateo na míenya be fia ŋutime aɖe va kpɔ Yesu Kristo be ye vi megava li o. Vɔa ne va da asi ɖe edzi ale be wòate ŋu akpɔ agbe ati. Eye esi ke Yesu Kristo yi ɖe aƒea me la, nu madzɔgbeɖea dzɔ eye ɖevi la tsi tsitre. Ɣeyiɣi si me ke nye kpli wò míese nyɔnu sia ƒe xɔse ƒe afɔɖeɖe kple ŋutsu sia ƒe afɔɖeɖe, xɔse ke le asiwò. Ɖe wò xɔse la ate ŋu asɔ kple ame siawo tɔa? Ɖe wò xɔse la lolo ale be le vɔsa sia me ne ète ŋu biɔ nu Aƒetɔ la, agblɔ na wò be, Vinye, wò xɔse la neɖe wòa? Ɖe wò xɔse la ate ŋu aɖe wò le ɣeyiɣi sia me? Aleke nèlé ɖe Aƒetɔ la ŋu? Ɖe wò hã nàte ŋu aƒoe ŋdi sia le afi si ke nèle eye nàgblɔ nɛ be, Aƒetɔ, gblɔ nya ɖeka ko eye nu sia ate ŋu atrɔ le nye agbe me. Ẽ, nɔvi lɔlɔ̃tɔwo le Kristo me, ne xɔse le mía si alo xɔse le afi aɖe la, ɖekawɔwɔ kple dunɔnɔ anɔ afi ma. Ne ɖekawɔwɔ le afi ma la, egɔme nye be ɖɔɖɔɖo hã li. Nu si ke dzɔ le Mawu kple eƒe dukɔ la dome, Israel la, egale dzɔdzɔm egbegbe le míaƒe aƒewo me, le míaƒe dukɔwo me, le míaƒe dɔwɔƒewo, le míaƒe hatsotsowo me ye nye gbedzimanɔmanɔ. Gbedzimanɔmanɔ na be ƒome geɖewo ma, srɔ̃tɔwo ma, hatsotsowo ma eye dukɔ la katã ma elabe ƒome si ke me mama le dukɔ la ama. Ne míetsɔ míaƒe Togo dukɔa. Nu si ke le dzɔdzɔm le míaƒe aƒewo me ye ko kpɔm míele le eta la gbɔ. Egɔme nye tababla aƒe wòtuna. Vɔa le nu siawo katã mea ɖe, Maria Goretti kɔkɔe na mí kpɔɖeŋu aɖe, gbedzinɔnɔ. Ya si ke nye ame dahevi, ya si ke nye wɔamenɔ tso wɔamenɔwo ƒe ƒome me ƒe wuieve sɔŋ. Ɖekakpui aɖe si ke nye eƒe aƒelika la dzro be yeanɔ anyi kple ŋutsu kple nyɔnu, ke meda asi ɖe esia dzi o eye ɖekakpui sia ɖe eƒe agbe ɖa. Vɔ hafi wòaku la, ebia Aƒetɔ la be netsɔe kee ɖe lɔlɔ̃ si ke wòɖo na Aƒetɔ Yesu Kristo la ta. Ɛ̃, ku ɖe lɔlɔ̃ sia tae wòtsɔe ke ame sia ɖo. Ɖe wò hã nàte ŋu atsɔ ke ame aɖe si ke de abi nuwò, gblẽ wò ƒome la me, ame si ke ble wò alo trɔ megbe le nuwò ɖe Yesu ƒe lɔlɔ̃ la ta. Ɖe wò hã nàte ŋu atsɔe akea? Le vɔsa sia me, abe ale si ke menɔ egblɔm le gɔmedzedzea me ene, mina míabia Aƒetɔ la, ya si ke nye nublanuikpɔkpɔ kple dɔmenyotɔ, nena amenuvenu, dɔyɔyɔ kple tsɔtsɔke ƒe amenuvenu mía dometɔ ɖe sia ɖe, vevietɔ ame siwo katã míete ɖe anyi. Ame siwo katã míena wose veve aɖe ɖe lɔlɔ̃ si ke woɖo na mí la ta, ɖe woƒe xɔse la ta, ame siwo katã míete ɖe anyi eye esia wɔ be wozu matiɖewo le vevesese me. Aƒetɔ la neyɔ dɔ wo eye wòana wo tsɔtsɔke ƒe amenuvenu. Neva eme na mí egbea, etsɔ tso mavɔ heyi mavɔ. Amen.